Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ na ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9 mwai wa kelĩ mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ngwatanĩo ya ũlei nĩĩvũthĩĩisye vanene silikalĩ kwa kũweta ta meũsengasenga mũika kũmantha mawĩa nthĩ sya nza na mũthya kwĩyĩthĩĩla katĩkatĩ wa ita sya Russia kaũnĩ. Maineena kanisanĩ ũmwe kaũndĩnĩ ya Nyandarua, atongoi aa matongoew'e nĩ Rigathi Gachagua nĩmakũlilye President kumya mwĩao wa kũtũnga amũika vaa Kenya. Mũnini wa ndongoi ya kyama kya Jubilee Fred Matiang'i nũvũthĩĩisye ũndũ silikalĩ yonzetye kĩsomo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Atongoi ma ngwatanĩo ĩlĩ nĩmakemea vanene ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu maiweta ta yendee na kwasya amũika aingĩ ala ekũtwaa nthĩ sya nza kũthũkũma kũ mawĩa me kĩvathũkany'o, vala amwe ma amũika maweta kana meyĩthela nthĩ sya kaũ ta ĩla ya Russia. Maineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi katika parish ya Njambini ĩla ya diocesinĩ ya Nyahururu, atongoi aa matongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩmamwenda President William Ruto kumya mũamũlo wa kũtũngwa kwa amũika asu va nthĩ ya Kenya na kumw'a ku nthĩ ya Russia, vala waelesya kĩmako kyake kya amũika aingĩ kũendeea na kũawa kwa namba nene. Huyu Ruto alikuja akatudanganya wakiwa na yule Kavaluku, yule mtu ya pale Machakos, ati watapeleka watoto kupata kazi ng'ambo. Akadanganya watoto 200,000, akawapeleka Russia. Na nimekuja kujua ni kwa sababu gani Russia walitupatia fertilizer ya bure. Ruto ameuza watoto wetu 200,000. Wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari. Wamepelekwa kwa vita, wanauawa huko kama kuku. Wanakufa na baridi, wanapigwa risasi. Kila wiki tunazika watoto. Tunataka kuambia William Ruto, hawa watoto umepanga every week unachukua kupeleka Russia. Tunataka ukome. Na watoto wetu ulipeleka Russia 200,000 warejee nyumbani. Wacha wakuje hapa tukule tabu na hawa kuliko wauawe. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Justin Muturi. William Ruto, you have not commented on this. Musalia Mudavadi, Minister for Foreign Affairs, you have not commented on this. Soipan Tuya, Waziri wa Defense, kwa sababu hiyo ni mambo ya vita, you have not commented. Ile kamutu tunaita Kavaluku, kanaitwa Wilfred, I mean, Alfred Mutua, Waziri wa Labor, you have not commented on this. Why are you selling Kenyans? Kwani Ruto, nani alikupea order ya damu ya Wakenya? Watoto wanauawa pale. Katika ũthaithi ũũ, maũndũ ma kĩsomo mainatiwe ĩtina vala mũnini wa mũtongoi wa kyama kya Jubilee, Fred Matiang'i, nake wakosoa silikalĩ ĩyo ĩiweta kana silikalĩ ĩyo nĩĩleete kwĩthĩwa na umĩlu katika ĩseso ya kũandĩkĩthya amanyĩw'a ma grade ya 10. Matiang'i aiweta kana amanyĩw'a aingĩ mainesolika katika senior secondary, vala ũkũweta kana silikalĩ ya oyu ĩlikĩtye siasa kĩsomonĩ kya amanyĩw'a ma grade ya 10. Mtoto kutoka hapa Njabini ako na haki kuapply aende aandikwe kuwa mwalimu. Na mambo haya ya ufisadi kwa serikali ambayo inajulikana, tunaelewa, tunataka viongozi wetu wa kitaifa wajue hivi. Haya sio maneno tunafanya kwa sababu ya sarakasi. We are not engaged in public entertainment. Tunaelewa serikali and we understand what is happening. Atongoi aa nĩmakwatĩlĩla mena kĩeleelo kya kũete moalyũku va nthĩ ya Kenya meileana na siasa sya ngalĩko ya silikalĩ ila ikũweta kana mayĩna kĩeleelo o na kĩmwe, vala maweta kana mena mĩvango ya kũtũnga ũtongoi mwaĩlu va nthĩ ya Kenya, kũseũvya mĩkalĩle ya Kenya, kũalyũla kĩsomo katika masukulu ma mũsingi na ala ma sekondari. Ĩtina wa ũthaithi ũũ, atongoi aa nĩmaneena ene nthĩ nthĩnĩ wa mĩkutano kaũntĩnĩ ya Nyandarua na ĩla ya Nakuru. Structure fund, wewe hujatengeneza mpaka policy. Bunge haijapitisha policies za kuhakikisha hiyo pesa haitakuwa petty cash yako. Sasa wewe unauza kitu ambayo tumekuwa tukipata dividend, lakini unataka ifanywe haraka haraka, alafu hiyo pesa wewe utakuwa unatumia vile unatumia housing levy ukipeana hapa na pale. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũyumbe wa Matungulu Stephen Mule nũvũthĩĩisye vanene mũvango ũla silikalĩ ĩtwaĩĩsye kwa kũnyaĩĩkya ilovia sya Nyota. Aiweta kana vai na walany'o mũseo nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ na ilovia ila amũika meũnewa iitonya kũũngamya maviasala matonya ũkwatĩĩa mavata moo. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Kĩnyũi, Mule ĩngĩ nũkosoie silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩnandũ, aiweta kana ĩtambya ya kũola koti wa mĩsaala ya athũkũmi ti ũsũngĩo mwĩanu wa kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ, na ũũ nĩ wonany'o wa kana silikalĩ nĩemetwe nĩ ũthũkũma, na ala me silikalĩnĩ maĩlĩte kwambĩĩa kwĩyũmbany'a kwĩnũka mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a mwakanĩ wũkĩte. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Mũyumbe Mule aweta kana vai vata silikalĩ ĩnyaĩĩkye ilovia ithi sya Nyota vate na mũvango mwĩanĩu, kwĩthwa iteũvikĩa amũika nesa, na kya vata nĩ mainewe syonthe vate kũnewa nusu. Iko pesa inapewa vijana inaitwa Nyota. Hiyo pesa si ya serikali. Hiyo pesa ni ya World Bank. Na sisi wote kama Wakenya tutalipa. Tutafanya nini? Lakini iko hatari kubwa zaidi, Bishop. Hao vijana wakienda Machakos walikuwa wameahidiwa 50,000 iingie kwa simu yao. Ile pesa iliingia kwa simu yao ni 22,000. Na ile ya ajabu, hapa kulikuwa kumetoka basi zimebeba hao watoto. Basi ya Matungulu Girls ikiwa, basi ya Sengani ikiwa. Basi imebeba watoto 67 kupeleka Machakos wakapewe pesa. Walipopewa 22,000, wakakasirika. Basi ilirudi ikiwa na watoto wanne. Wale wengine wakaingia sherehe Machakos. Ĩngĩ aiweta ĩla ilovia ithi syanenganwe syĩ nusu, nĩvatonyeka ikale ũtethya amũika kwĩthĩwa syo nini na itonya kwĩkĩa maviasala matatonya ũkwatĩlĩĩla maũndũ ma amũika aya. Na ni kila mahali unaona hii mtu wa story anaenda. Hii pesa inafaa kupewa mpango mzuri, kwa sababu unapea mtu pesa, badala ya kurudi nyumbani anaingia sherehe, na akifika nyumbani anaambia mzazi, "Hatukupewa zote," kwa sababu alipata 22, hakupata ile 50 alikuwa ameambiwa. Serikali kuu, kwa nini mnakata pesa watoto? Mliwaambia ni 50, mnawapea 22 kwa nini? Si uwapatie yote 50 ili uwe na nafasi ya kuanza biashara. Hii maneno ya story Kenya hii lazima iishe. O ĩngĩ aitũla silikalĩ mũtĩ na mũno mũvea wa kĩnandũ aweta kana vai vata kũtila koti wa maũndũ makonetye mĩsaala, thooa ũte ũsũngĩo wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ yonthe. Nimesikia Mheshimiwa Badi anasema ati, oh, watu wale wako na payslip ya less than 30,000 wataacha kukatwa ushuru. Wewe Badi bana, hapa ni kina mama ngapi wako na payslip? Hapa ni wazee wangapi wako na payslip? Hiyo ni ile tunaita political statements to entice Kenyans towards Kenya Kwanza. I want to tell you, Badi and your team, hata mseme wale wako na payslip ya milioni 1 hatulipi ushuru, kura hatutawapatia ngo. Na ethĩwa silikalĩ nĩemetwe nĩ ũthũkũmi, kya vata nĩ kwĩyũmbany'a na kwĩveta ũtongoinĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteletwe. Nataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza, mjitayarishe. 2027, Wakenya sisi wote, Wakristo, Waislamu na wale hata hawaendi kanisa, tutawapeleka nyumbani. Kwa hivyo, serikali, anzeni kufunga virago na mjipake maji vizuri, kwa sababu Wakenya tutawanyoa peupe mchana 2027, mkuwe one term, muende nyumbani. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee kavindanĩ kaa, amũika ala me ungu wa walany'o wa kelĩ wa Machakos Youth Empowerment Program mavanĩĩwe kũvika kyathĩnĩ kya kũmina masomo kana pass out kwĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ kyumwanĩ kĩĩ. Mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmatwaĩĩsye kyathĩ kya ũthaithi kwa vamwe na kĩla kĩvikiwe nĩ atongoi me kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Minista wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Consolata Mutisya, na mũtai wa ngavana maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nico Nyamai nĩmaendeeie na ũvũthĩĩsya ndeto sya amwe ma ateti ala methĩĩtwe maivũa na kũlikĩlĩĩla mawalany'o ta aya ma maendeeo. Daniel Mwongela nũvikie vau na atũmbanĩsya maũvoo ta ũũ. Kyathĩnĩ kya kũvoya na kũtũnga mũvea kya amanyĩw'a mbee wa 1500 ala manakwatie ĩvuso ya kũlika nthĩnĩ wa walany'o wa Machakos Youth Empowerment Program wa kelĩ. Vaa maovisa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, evo minista mũveani wa kĩsomo, Mwandu Doctor Consolata Mutisya, na mũtai wa ngavana maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye, Nico Nyamai, nĩmaelesya kana walany'o nĩwaĩlĩte maivũthĩĩsya ndeto sya amwe ma ateti ala methĩĩtwe mayenda kũvũa na kwenda kwananga mawalany'o ta aya ala methĩĩtwe maitũmĩwa kũkĩlya amũika. Tumesikia wanasiasa ambao wanaongea mambo mengi sana na waingilie mambo ya Governor Wavinya Ndeti ya youth service. We want to tell them that Governor Wavinya Ndeti is not politicking. And hatuko wakati wa siasa sisi. Governor Wavinya Ndeti anafanyia wananchi wa Machakos kazi na anataka hawa mavijana wa Machakos watoke kwenye mihadarati, watoke kwenye tabia mbaya, watoke kwenye zile vitu ambazo zinawaharibu na wakuwe responsible citizens. That is the message. And that is what the governor is doing. Kwa hivyo tuseme jameni, sisi kama serikali ya Machakos County, under the leadership of Governor Wavinya Ndeti, tunasema ni wakati wa maendeleo, na maendeleo tunafanya, watoto wasome, wakitoka hapa wakuwe responsible citizens, na one nĩ mwĩkavalo cha governor. Ũũ no ũmwe katĩ wa mawoni ala ngavana wa kaunti ya Masakũ ũendee na kwĩkĩa nĩ kenda kũkĩlya mĩkalĩle ya amũika na kũĩkĩĩthya kana nĩmaendeea na kũkĩlya mĩkalĩle ya amũika kũmaĩlĩlya ũkwati. Here to say thank you to God for this time we have spent here na for even having chosen. Tulichaguliwa kutoka nyumbani, na mnakumbuka vile kulikuwa na shida ya kuchaguliwa, competition was very high, na ukachukuliwa, wengine wakawachwa, bado wanangoja wakihope next cohort 3 watachukuliwa. Kwa hivyo do not waste your time, Mungu alikupatia kuwa hapa. I'm happy and I want to thank God that mmeenda through, mkamaliza phase 1, you are moving to phase 2 where you are going to get technical skills. Kindly stick to the course you picked. Stick to where your mind is, where your passion is. I'm sure mmechagua ile course unataka. Na ukienda huko hiyo shule, enda ukatie bidii in those 4, 5 months, umake sure umepita. After kupita ndio utaweza kugraduate na upewe equipment. Remember, you will not get those equipment ukifail. Kwa hivyo ukitoka hapa, enda shule, weka bidii, upate certificate yako ya NITA, alafu tutakupatia equipment, uende uanze kazi, au uende uwe employed, ama uproceed na masomo. Kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kana pass out kya amũika kĩvanĩĩwe ũtwaĩwa mũthenyanĩ wa wakelĩ kyumwanĩ kĩĩ. Yu amũika nĩmethĩwa na misa ĩno ta wonany'o wa mboya sya kũminũkĩlya ĩlungu ya mbee ya walany'o wa empowerment program, vala yu ĩtina wa kwĩkĩwa ngovia na kwĩthĩwa kyathĩ kya pass out, metha mailika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na kũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o maũmatetheesya ĩvindanĩ yũkĩte. And I can confirm kwa kila mtu ya kwamba a lot has changed. I would like to say first that the attitude has been changed and it's very positive. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa MYS, kauntinĩ ya Masakũ. Mũvango wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta wa kwambĩĩa kũtũngĩanĩa ĩngĩ ngwatanĩo ya Azimio la Umoja nĩ kana kũseũvya ngwatanĩo ndũmu ya ũlei ya kũsindana na President William Ruto wambĩĩie kũsola, kana wambĩĩie kũsola visa mweũ wa ũsindani mũnene ũla ũkwĩthĩwa ũikũsĩĩwa ũsakũaninĩ wa mwaka twathi wa kĩvĩla kya ũpresident, vala mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ũsakũiwe kwĩthĩwa mũtongoi mweũ wa ngwatanĩo ĩĩ, ayusũsya mwanya wa mũtũtia Raila Odinga. Ngwatanĩo ĩĩ yĩendeeye na kũete vamwe ateti onthe ala meũleana na myaka ĩngĩ ĩtano ya ũtongoi wa President Ruto mevo alei kyamanĩ kya ODM nzikaĩonĩ sya kũmũveta President Ruto. Ĩkũlyo yĩ kana ngwatanĩo ĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kana nĩmeĩtha me alũmu vyũ kũmũvalũkya President Ruto. Mũlei Mũlinge ena livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Nikisema ya kwamba uzee sio ugonjwa, afadhali mzee wa ukweli badala ya mtu mdogo ambaye ako na uongo. Aĩ ĩvĩndĩ ya mũongo na kĩtuo kĩnene nthĩnĩ wa ũseũvyo wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja ĩla yaũngamisye mũteti Raila Odinga masembanĩ ma ũpresident ĩndĩ asindwa nĩ President William Ruto wa UDA ũsakũanĩnĩ mũvĩtu. President ũtiĩwe Uhuru Kenyatta na ũkĩ wa ngwatanĩo ĩyo malikile toonĩ wa kavinda ĩtina wa Raila Odinga kwambĩĩsya kũthũkũma kwa ũvakuvĩ na William Ruto ungu wa silikalĩ ya broad based. Tolothelile kyumwanĩ kĩĩ ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya vala mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ũnailĩlwe moko kũtw'ĩka mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ. Nthĩnĩ wa ũmbano wĩ mwanya ũla Mister Kenyatta ũnatongoisye wa kwambĩlĩlya ũmwe wa akoloni ma SKM Command Center mũsyĩnĩ wa Nairobi, ngwatanĩo ĩnavanĩie maũndũ kauta ma kũmĩsyokya kya mbee nĩ kwĩka moalyũku rasmi ma ũtongoi. Vala Kalonzo Musyoka ũnũsĩsye na Raila Odinga ta mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ, na ĩndĩ Philip Kisia kwĩtha e director mũnene. Na mũmbunge wa Suba South na mũlei kyamanĩ kya ODM Caroli Omondi osa mwanya wa mũmbunge wa Suba North Junet Mohamed wa mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ĩĩ. Moalyũku ala Kalonzo Musyoka ũkũweta nĩmaneetĩkĩlwe nĩ ovisi wa ũandĩkĩthya wa syama sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya wa ORPP. Ĩndĩ silikalĩ yalea kũtumbĩthya kanzetini rasmi ya silikalĩ o tondũ ĩnavanĩe Wakatano mũvĩtu kĩndũ kĩla ũkũweta kĩendete ũvathũkanu na agenda 10 sya kamiti ĩla yekalile nthĩ kũlũnga ũtongoi wa nthĩ ya Kenya ya NADCO, ĩla Kalonzo waĩ ũmwe wa ene kĩvĩla, kĩndũ kĩla ũkũweta nĩ mũisyo mũnene kwa ũthei wa syama na wa nthĩ ya Kenya. Raila tokorothia, Wambo tokoriongĩ. Ũtongoi wa ĩũlũ wa kyama kya ODM ũyoneka kwĩthĩwa ta mbau President William Ruto na ũsukumie malembeta ala kyama kĩĩ kĩnakũmaa mũno vau mbeenĩ ta Nyanza na Western kũatĩĩa President William Ruto. Mũĩkĩĩo wa Mister Kenyatta nĩ kana kũthayũũkya ngwatanĩo ĩĩ nĩkũtũnga amwe ma atĩĩi kuma malembetanĩ asu ala malaĩ na mũĩkĩĩo na mũtongoi wa tene mũtũtia Raila Odinga. Mũvango ũla ũkonetye na kũĩmĩa ũmwe na ngwatanĩo katĩ wa ituĩ ingĩ vo mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua na ũla ivathũkany'o katĩ wake na Mister Kenyatta syũwetekana kwĩtha siendee na kũthikwa. Ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya katĩ wa Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka na President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo wa myei kauta mĩvĩtu nthĩ ya Nigeria. Harambee! Ni muongo, si muongo? Wonany'o wa ngwatanĩo ya vamwe katĩ wa atongoi aa wĩ ĩtambya ya mbee vyũ ya Rigathi Gachagua kũkathĩĩa Kalonzo Musyoka kũtw'ĩkĩthya mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja vala nditũngĩlĩĩla ndeto syake ũnawetie. Kyama kya DCP nĩkĩũkathĩĩa Kalonzo Musyoka kwa kwolota na kwĩtĩkĩla kwĩtha mũtongoi wa Azimio la Umoja. Ĩtambya yĩĩ ya ũkũmbaũ ya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ Uhuru Kenyatta vamwe na ene ianda angĩ nĩ ĩtambya yaĩle oyu twelekele matukũ 10 ma mwei wa 8 mwaka twathi, ĩla nthĩ ya Kenya ĩkasyawa ĩngĩ. Tũendee kwĩtha twĩ alũmu na tũkwatane kwondũ wa ũseo wa nthĩ ya Kenya wa vau mbeenĩ. UDA! UDA! Kũvikĩa vu kyama kya Wiper ungu wa ũtongoi wa Kalonzo Musyoka, kĩla kya Jubilee ungu wa Fred Matiang'i, kĩla kya NARC ungu wa gavana wa tene wa Kitui Charity Ngilu na KANU kĩla ũmbanonĩ wa kwambĩlĩlya kĩnaũngamĩwe nĩ Tony Gashoka, syoneka iminĩte kumya ũtwi wa kũendeea na ngwatanĩo ĩĩ vala mwene kĩvĩla wayo Uhuru Kenyatta ũkwĩkwatĩwa kũendeea kũmantha syama ingĩ kĩvo kĩla kya Martha Karua kya PLP, vamwe na alei kyamanĩ kya ODM kĩla President William Ruto ũkwoneka aitũmĩa vinya kũkĩete ngalĩkonĩ ĩla yake. Ĩkũlyo yĩ kana Azimio nĩ kũthayũũka vyũ na kũthoka kalata nesa kũsinda President William Ruto ũsakũaninĩ tũendete, na ũnĩ wa Kalonzo Musyoka nĩ mwaũ ungu wa Azimio? Chungeni sana. Hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuje ikuambie vile atafanya, na yale anakuambia atafanya wakati alikuwa na uwezo hakufanya, lakini leo anakuambia mimi nitakuja kufa. Hey. Hey. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndipo nasema, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Si nyinyi mtaamua ama ni aje? Ndio mimi nawauliza wale wengine tunashindana na wao, pia na wao wajipange, ama namna gani? Wajipange. Hii siasa tunaelewa bana. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha Azimio. Ile Azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Azimio bila ODM si ni kuzimia? Azimio bila ODM si ni kuzimia? Ni kweli ama si kweli? Tutembee ama tusiende pamoja bwana? Wangapi wanasema tutatembea pamoja? Harambee! Harambee! Kwa hivyo Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam Nairobi, nione watu wa tutam. Nĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. President William Ruto nĩwathanie kana nthĩnĩ wa myaka 15 yũkĩte silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩminĩte sub kaũndĩnĩ ya Ilovi kwĩsĩla wakinĩ wa nyũmba sya thooa wa nthĩ kwa ene nthĩ. Aineena atambũkĩte kĩsionĩ kya Pipeline Embakasi ya ĩtheo kaũntĩnĩ ya Ilovi, President Ruto nũmbũlile kana kĩeleelo kĩnene kyake nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩwaaĩlya mwonekano wa mũsyĩ wa Ilovi, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya kũete mawalyũku manene mathayũnĩ ma Akenya. Mwaka mweũ na maũvoo. Hoye! Mnasema tuendelee ama tusiendelee bwana? Akomanĩte na ekali ma Pipeline Embakasi ya ĩtheo kaũndĩnĩ ya Ilovi ĩtina wa kũthaithĩla kanisanĩ wa AIC Pipeline, President William Ruto nĩwaendeea kũkathĩĩa walan'yo wa waki wa nyũmba sya thooa wĩ nthĩ, kĩndũ kĩla wawetaa ta kĩkũmina isaki kaũndĩnĩ ya Ilovi. We cannot transform Kenya unless we begin with the transformation of the city of Nairobi. Na ndio sababu hiyo hapa Nairobi tutajenga affordable housing. Leo katika city ya Nairobi tunajenga manyumba 169,000 ya watu wa Nairobi City. Na mimi nataka niwaeleze wa Nairobi, ile slum ziko hapa Nairobi, ndani ya miaka 15 tutakuwa tumemalizana na slums. Kila mtu atakuwa anaishi katika nyumba iko na maji, iko na stima, iko na choo, iko na maji, iko na kila kitu. That is how we are going to change Nairobi. Nimewaambia tunajenga nyumba 169. Ukienda hapa Mukuru utaona, ukienda kule Eastleigh utaona, ukienda hapa Makadara utaona, ukiona pale Kibera utaona. Dunia hii inabadilika before our own eyes. And my intention is to get rid of slums in this city. President Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nene yĩ mwamba na silikalĩ ya kaũntĩ Ilovi nĩsyĩkwĩthĩwa iyumya ilovia ila sikwĩthĩwa itũmĩka kũthesya isio kĩvathũkany'o na ila syĩ na kĩko kaũndĩnĩ ĩno ya Ilovi kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mũsyĩ wa Ilovi nĩwathea. Nimeketi chini na MCAs, nimeketi chini na wabunge wa Nairobi, na tumekubaliana mimi nitoe pesa ya national government, tuongeze ya county government, tuondoe takataka katika mji wa Nairobi, tusafishe mji wa Nairobi. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, hiyo kazi inaanza tarehe 1 mwezi wa 4, tutaanza kuondoa takataka katika mji wa Nairobi. We want to make Nairobi clean and we want to make Nairobi a city that befits to be the capital city of the Republic of Kenya. President Ruto yĩngĩ nĩwaweta kana vena vata ndongoi kaũntĩnĩ ya Ilovi kũka vamwe na kũthũkũma ene nthĩ me mwamba, ayumbũla kana kyalo kyake kya kũkwatany'a Akenya kĩambĩĩa kaũntĩnĩ ya Ilovi. Nairobi hii ni cosmopolitan city, mahali Wakenya kutoka jamii zote wanaishi, na hiyo siasa ya kuunganisha Kenya inaanza hapa Nairobi. Na mimi nataka niwaambie Nairobi, asanteni sana kwa kukubali tuunganishe Nairobi yetu hii iwe ndio kielelezo ya umoja wa taifa letu la Kenya. Ndio nimekubaliana tumetengeneza serikali ya broad-based government, ile ya kuunganisha jamii zote, ya kuleta watu wote wa Kenya pamoja kutoka sehemu zote za Kenya. Wangapi wanakubaliana tuungane jameni? Nauliza Nairobi, tuungane ama tutengane? Livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma Ilovi nĩ Too Mwaka. Tũisonga na mbee, asyai nĩmathuthiw'e kwĩthĩwa mũsalĩnĩ wa mbee kũtaa syana syoo ta nzĩa ĩmwe ya kwĩvetangana na kũlika mĩtuonĩ mĩthũku na ndũũ ite mbaĩlu, o ũndũ ũmwe na ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao. Ũu nĩ kwatĩanĩa na Pastor David Kĩmanzi wa kanisa wa AIC Kathamba ka Nzinwa, ĩla yĩ mumonĩ mwingĩ wa ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, vala waisye mĩtuo mĩthũku kwĩ amũika ĩvindanĩ yĩĩ yumanĩte na asyai kũleela kũtaa syana syoo, aikũlya ĩkanisa kwosa mwanya wa mbee kũlũnga mĩtuo ya syana sya mũika. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo kĩsionĩ kya Kathamba ka Nzinwa Mwingĩ ya ĩũlũ, Pastor David Kimanzi eweta kana amũika aingĩ malikĩte mĩtuonĩ mĩthũku kumana na kũleela kwa asyai kũtaa syana syoo, aimakũlya methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmataa amũika. Nĩngũkũlya asyai onthe masũvĩe syana ta mbaa syana sya eĩtu ala syũlika kũ mĩtandaonĩ, nĩkwananga maisha ma wĩĩtu woo, na kwĩsa kwenda kũnywa ndawa sya kũlevya. Tũtũvoya ũndũ ũsu ĩthe kwĩthĩwa na asyai mamanya kana matasũvĩa, nũndũ ũsu nĩ ũsyao wa maisha moo, na makamatetheka ĩvinda yĩla masũvĩa syana, nũndũ ala ũsũvĩa mwana ndethwa na maisha maseo. O na maishanĩ make akethĩa ate mũndũ ũtekwatw'a nĩ asyai make na andũ ma nthĩ matamwĩkwatya. Kwa kĩtumi kĩu, nĩngũvoya mũno nĩ pastor wa AIC Kathamba, nĩ mboya ii sivike kwa Ngai na kwa atongoi monthe, mamanyĩsye syana ũndũ syaĩle kwĩkala sya eĩtu vamwe na sya anake, imanywie ndawa sya kũlevya, manyw'a masikara, manyw'a mavangi, o na manyw'a mbaki ila syĩtwa kĩmoo. Ĩndĩ nĩngwĩa Ngai atathe matei na kũmeka nesa. Kavindanĩ kau, Pastor David aikũlya ĩkanisa nayo yĩthĩwe lainĩnĩ wa mbee kũlũnga mĩtuo ya syana sya mũika na kũmavundĩsya mwĩkalĩle mwaĩlu. Nĩngũkũlya makanisa monthe vala mavika methwe lainĩ ya mbee kũtethya syana sya mũika sya eĩtu na anake. Makanisa vala maĩ, achungaji makwate Mbivilia, mamanyĩsye syana mwĩkalĩle ũla syĩkwaĩla, nĩ kana methĩwe na ũtethyo maishanĩ mamo. Ĩngĩ aikũlya amũika namo kwĩkonia na kĩsomo na kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo nĩ kana kwaĩlya ũnĩ woo. Amũika, nĩngũkũlya kwa matei ma Ngai, maisha maku ala wĩ namo ta syana sya mũika, ũndũ ũmwe ũte na kĩsomo, o na wĩ ta mwĩkalĩle mũseo, ndũtha kwĩtetheka ũte na kĩsomo, nũndũ kĩsomo nĩkyo tũya ũmũnthĩ. Nũndũ wasoma nesa ta wĩ mwana wa mũika, ũkatetheka. Ũndũ ũte na kĩsomo, ndwĩtetheka. Kwoou nĩvoya nĩ kana ndeto syonthe sya ũthũku wĩvĩka nasyo, nĩ kana ũkethĩwa wĩ mũtongoi wa kũtethya nthĩ yaitũ ya Kenya, na vala tũvikĩte, tũtethye nĩ kĩsomo ũtongoinĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kathamba ka Nzinwa Mumonĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũtumĩa ũmwe kuma ũtũinĩ wa Muunyĩnĩ wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ yu nũkwĩkaĩla mũndũ w'onthe ũtonya kũmũtethya eyumĩlye na kũmũtetheesya ĩtina wake kwĩthĩwa akwatie mbanga ĩla yatumie akwatwa nĩ thĩna wa kũendaa vata mũnene mũvaka alasimĩka kwĩthĩwa akĩtũmĩa mĩvĩla. Mũtumĩa ũũ ewetwa ĩtina wa thĩna ũũ kũmũkwata mbesa ila wombanĩtye nĩsyathelile, na vala walasimĩkie kwĩthĩwa akĩtũmĩa mathangũ ma nylon, na ala kwa mavinda aingĩ matembũkaa na kũmũthokoanĩa, kĩndũ kĩla kĩtumaa atekala wingĩnĩ. Titus Makau na maũvoo. Mũtumĩa ũũ kwa ĩsyĩtwa Anthony Kĩtuva eweta kwĩthĩwa akomanie na mbanga ĩvindanĩ ĩla waĩ kĩvalũanĩ kya ũkui wa mavia ma mwako. Twĩ 2017, mwei wa kana, nĩneethĩiwe na anjali ya ngalĩ. Anjali ĩla nakwatie, twakuaa mavia Thĩka, ala ma masini cut. Mavia asu twĩkua mavia, nĩtavokeie mavia na veethwa na ĩvia yĩmwe ĩtilĩku. Na nĩkinyĩte ngalĩnĩ ĩũlũ neewa nĩ Saa 1 watilĩka ndatĩka 28, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩthangi ũnengeleelya kĩla kĩ mathangũnĩ. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti.